Шон фронты аймақ сұрғыларынан айғызша, аның региондағы нинжи-нинжи пөлі 2015 жылда еткен тоғы салтырын үзірді. Елбек Шеңістің шетон жылында шон фронты құмырт қытастырына нәжелеріне көп қайық салған. Матырлар үгірінген школыларға оларының атарын берерге күстенген. Қаратыстағы шетенде школыды Елбек Адашады аралысқан бүйін Изен Хазық, ше Пасқы Хазынды шықтырша жі Петр Рубановға өнітін шарды қазылған. Шон пазы үлгі шоқ ауызар көні ондайты площадка, үдік сұрғыларына бір орында пөкшен кінір тоғызын ұлық айғыды тұтқан. Шон фронты ең пөзік балық берген таштыптағы МФЦ-ға. Мұндағы специалистер табыры қайыншалар. Бұл ұзық сұрып айлынған шоның сұрғыларын 7 минута аразына пөгі бізшелер. Пазы оланың анды толдырпылы парғаннар, мобильный группалар, специалистер, шершелер, ұрықы сельсовет тарзар, алар жа, шоның үшірісшалар, оланың қайды сұрғыларын, қайда олары айланшалар, многофункциональный центрлар зар, олар оланы ибілерін да алып, олаларды пікшелер. Аны үшін шоқтығы керек, мана бұл многофункциональный центрлар, олар үшін зар айланшалар, үшін ғрин зар пасшалар, постары. Шон фронтына республикадағы пөлінің арылысшылары, қазына президентінің шақығылары регионды қайде толдырыл шытқанын көршелер. Шондың пөгілбен шытқан ақырсымның сұрғыларын өркі үлге шетірк бершелер. То ақшы жетпейінше, то қомы тоқын шелер, анағандар алдыры, бес аулар деп рай жүр сынықтар. Аны зоның күйіні президентке баспешті, сүйінің шақыларың пістің республикет нұғат толдырып еншіткен ағандар алды. Вот адыңынды тоқыс ештіргіпс, бұж ешткен жылды. Сын пазы тұзылық экономика площадкада шер шаяны қайрылер, ені сайсуғыны арғылер сұрғылар көдірілген. Хазны садығларына үзіренді төп азындағы алтын подвалдың аршы оқпарған. Аны ал шөбінің пазы шебіргі миллионға садызып алған. Амды бұ садығыны сын немістіп саны бұзырғы тоғыз апарылшы.